heddiw ar y 5 ar 20 o Hydref. Mae gen I un ymddiheuriad i ddod I law, sef y cynghorydd Richard Byw. Cyn mynd ymhellach, mi wna I gyflwyno yr aelodau sydd ddim yn aelodau o'r Pwyllgor Gwaith sydd yn bresennol bore yma. Dwi'n gobeithio fod wedi dal bob wrthyn nhw ddod I fewn. Mae gen i'r cynghorydd Ken Hughes, y cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, y cynghorydd David Roberts a'r cynghorydd Glyn Haynes yn bresennol bore yma. Gai hefyd ar ddechrau cyfarfod dymuno gwrthod buan i'r cynghorydd Jeff Evans sydd yn yr ysbyty hefyd. A dim mi ai o gwmpas y swyddogion, bore da I chi gyd, gan gychwyn o'r Anwen Morgan, y Prif Weithredwr. Bore da I bawb. Mr Mark Jones. Da bawb. Ms Lynn Ball. Bore da. Mr Hugh Percy. Bore da. Mr Rhys Howard Hughes. Bore da. Mrs Carys Edwards. Bore da. Gesyn Morgan, dwi'n siŵr ti Gesyn. Gesyn ar I wyliau yr gwrthinas. Diolch, diolch. Mr Ned Michael. Bore da. Mr Hugh Jones. Bore da. A wedyn gai groesawu hefyd y tîm cyfieithu ar wela Nici yma ac hefyd I Meirwen ac Ann Holmes y criw pwyllgora hefyd. Dwi'n meddwl bod wedi cael pawb sydd yn bresennol. Mae Od ac Arwel pennaeth oedolion I weld yn bresennol hefyd. Felly, croeso I chi gyd ac o ran yr aelodau'r Pwyllgor Gwaith, fel dwi'n dweud, mi fydd y pleidlais wrth i'r bleidlais fynd ymlaen. Mi fydden ni'n dod I weld pwy sydd yma o'r Pwyllgor Gwaith. Felly, ymlaen i'r agenda. Eitem cyntaf ar yr agenda bore yma ydy datganiad o ddiddordeb. Oes gan unrhyw aelod neu swyddog datganiad o ddiddordeb yn berthynas ac unrhyw eitem o fusnes ar yr agenda bore yma? Nag oes? Diolch yn fawr. Felly, da ni'n mynd ymlaen i'r ail eitem ar yr agenda sef materion brys ar ddisgwyl gan y Prif Weithredwr. Oes da unrhyw eitem? Na, dim materion brys bore yma. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. A da ni'n symud ymlaen ŵan I dderbyn ei gyflwyno a cadarnhau cyfnodion drafft. Pwyllgor Gwaith a gynhalwyd ar y 7fed ar 20 o Fedi. Oes rhywun yn fodlon cynnig bod nhw'n gywir os gwelwch y dda? Cynnig. Robin Williams di cynnig I law I fyny gyntaf. Dwi'n meddwl Bob eilio. Bob chi ddim eilio, ia? Ia, cynghorydd Bob Harry'n eilio. A dim I gwmpas am bleidlais y cynghorydd Ian Williams. Gad I law y cynghorydd Meirion Jones. Erbyn. Diolch Meirion. Y cynghorydd Alun Mymru. Erbyn. Diolch Alun. Y cynghorydd Carwyn Jones. Erbyn. Diolch. A'r cynghorydd David Rhys Thomas. Erbyn. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Da ni'n mynd ymlaen nesaf I gyfnodion o'r panel rhiantu a gynhalwyd ar y 7fed o Fedi. Ni'n yn cael ei cyflwyno i'w mabwysiadu. Oes rhywun yn fodlon cynnig nos gwelwch y dda? Y cynghorydd Meirion Jones yn gynnig ei eilydd os gwelwch yn dda I dderbyn o. Eilio. Cynghorydd Alun Mymru'n eilio dyn ei ddechrau ei Ian, cynghorydd Ian Williams. Yn derbyn nhw y cynghorydd Carwyn Jones. Erbyn. Diolch. Y cynghorydd David Thomas. Erbyn. Diolch David. Cynghorydd Robin Williams. Erbyn. Diolch. A cynghorydd Bob Harry. Erbyn. Diolch yn fawr iawn. Ni'n mynd ymlaen wan i'r 5ed eitem ar y agenda, sef y blaen raglen waith y Pwyllgor Gwaith a naeth o'i swyddog sef Mr Hugh Jones I arwain I drwy hwn. Diolch Hugh. Diolch yn iawn. Da ni bellach wedi diweddaru blaen raglen waith I gynnwys eitemau o'r newydd rhwng rwan a mis Mehefin. Gan gychwyn ar y 9fed ar 20, cwrdd nesaf arferol y pwyllgor hwn ar y 9fed ar 20 o Dachwedd a mi ai drwy'r rhestr yma rwan. Eitem rhif 3, strategaeth hybu'r Gymraeg. Eitem rhif 4, cynllun strategol y Gymraeg mewn addysg. Rhif 10, cynllun trosiannol Ynys Môn wedi'r pandemig. Jyst nodyn fan'na bod angen jyst cadarnhau'r eitem hon yn derfynol ar ran amseru. Eitem rhif 12, datganiad polisi gamblo. Eitem 14, polisi rheoli asedau ac 15, polisi rheoli asedau corfforaethol. Symud ymlaen wedyn I fis Rhagfyr, y 3 ar 10 o Ragfyr. Eitem rhif 20, polisi rhannu equity, adroddiad gan y gwasanaeth tai.
Ac yna wedyn ymlaen i fis Chwefror, a 14 o Chwefror, eitem rhif 28, asesiad o anghenion y boblogaeth o dan y ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant 2014. Yna ddwy eitem wedyn i'w dirprwyo, un ar gyfer mis Mawrth, eitem rhif 30, adroddiad blynyddol ar gydraddoldeb, ac yna wedyn eitem 37, adroddiad blynyddol ar safonau'r Gymraeg. Ac wedyn yn ola o ran yr eitemau newydd, mae yna eitemau ar gyfer mis Mehefin, eitemau 39 i 42, sef yr adroddiadau arferol monitro perfformiad ar gyllideb sy'n delio efo chwarter 4 2021 i 22. Ac yn ola wedyn, o ran rhywfaint o wybodaeth o ran eitemau sydd wedi symud neu llithro, mae eitem rhif 13 oedd i lawr yn wreiddiol ar gyfer heddiw, sef strategaeth cyfraniadau buddion cymunedol yn symud i ddiwedd Tachwedd. Ac yna wedyn eitem 22, mae yna gais i lithro neu symud yn ytrach o strategaeth 2 lleol o fis Rhagfyr i fis Ionawr, 24 o Ionawr. Ac yn ola wedyn eto, un eitem arall sy'n newid, sef eitem 29, cynllun rheoli EONB, yn wreiddiol wedi'w rhaglennu ar gyfer mis Rhagfyr o'r bwriad bellach wedi symud i fis Chwefror. Dyna'r ychwanegiadau a'r newidiadau i'r blaen raglen waith, fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Diolch, Cadeirydd. Diolch Huw. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw ar y newidiadau nag yn unrhyw aelod o'r Pwyllgor Gwaith? Na. Os ddim, ga i gynnig bod ni'n derbyn y blaen raglen waith, os gwelwch chi dda, ga i eilydd i dderbyn y cynghorydd Carwyn Jones yn eilio. Mi ai gwmpas chi am bleidlais, cynghorydd Ian Williams. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Miriam Jones. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. A cynghorydd Bob Harry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn. Mi ai ymlaen rwan i eitem 6 ar yr agenda, sef yr ymgynghoriad ar lefel y premium y dreth cyngor ar gyfer ailgartrefi, a dwi'n trosglwyddo wan i'r deilydd portfolio, sef y cynghorydd Robin Williams. Diolch, Robin. Ia, diolch yn fawr iawn. Dwi'n mynd i ofyn i'r Mark Jones wneud i sylwadau bo ar yr adroddiad yma gynta, wedyn dwi'n mynd i wneud yn sylwadau fi, felly wneud ysglwyddo'n syth i Mark. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Na i jyst rhedeg yn sydyn trwy'r adroddiad. Mae'r adroddiad yn crynhoi be wysi wedi dod allan o broses ymgynghori. Nath rhedeg yn ystod o'r ha, a nathon ni dderbyn 1,400 o atebion gan wahanol bobl i'r ymgynghoriad, yn cynnwys trigolion Môn, perchnogion ail dau, a hefyd perchnogion unedau hunan arlwyo sy'n rhedeg busnes ar yr ynys. Jyst diweddaru un neu ddau o'r ffigurau yna, mae o'n nodi yn paragraff 1.5 bod yna o gwmpas 950 o eiddo sy'n cael ei ddiffinio fel eiddo hunan arlwyo ar Ynys Môn a wedyn wedi cael ei gofrestru am trethi busnes. Mae'r nifer yna wedi codi wan, mae o gwmpas 1,300, so mae yna swm sylweddol wedi symud ers i'r ffigwr yna. Oedd y ffigwr y 950 yn mynd yn ôl i Mawrth 21, ond ers yna mae yna swm sylweddol hefyd wedi symud ar draws o'r rhestr treth cyngor i rhestr trethi busnes. A hefyd mae o'n nodi bod yna ddau, yn paragraff 1.7, 2 awdurdod yn codi 100% fel premium ail dau. Mae Sir Benfro yn ychwanegol wan yn argymell i cyngor llawn nhw i godi 100%, so mae yna bosibilrwydd fydd yna 3 awdurdod yn Gymru yn codi premium 100% ar ail dau. Jyst o ran diffiniad, a jyst i ni fod yn glir ar diffiniad, mae ail dau yn cael ei ddefnyddio fel y diffiniad neu tai gwylia, ond mae'r ddeddf yn diffinio bod y premium yn cael ei dalu ar tai sydd wedi cael ei ddodrefnu ac ddim y brif neu unig cartra y dreth dalwr. So mae hynna medru cynnwys
bobl sydd yn byw oddi wrth yr ynys wrth gwrs sy'n dod yma ar ei gwyliau ac yn y blaen a defnyddio ail dai ar gyfer pwrpas yna, ond hefyd mae yna bobl sy'n byw ar Sir Fôn hefo ail dai ac yn cael ei gorfod talu'r premium ar yr ail dŷ sydd yn eu perchnogaeth nhw. Ac o ran yr unedau sydd ar restr trethi busnes, mae'n wir i ddweud, mae yna nifer sylweddol a mae hwn wedi dod allan yr ymgynghoriad a dwi wedi cael e-byst gan gwahanol bobl hefyd yn dweud, da ni yn rhedeg busnes llawn amser, so mae yna rei unedau hynna'n arlwyo yn cael ei redeg fel busnes llawn amser ac ar gael ei osod trwy'r flwyddyn, pan mae yna rei eraill sydd wedi dod drosodd i restr trethi busnes, mae nhw'n cael ei ddefnyddio mix, mae bobl yn defnyddio nhw am ei defnydd personol nhw, a hefyd mae nhw'n gosod nhw, a just mynd dros y trothwy bosib sy'n caniatáu nhw symud drosodd. So, o'n i just eisiau gwneud hynna'n glir, mae gennym ni wahanol fath o unedau yn yr grwpiau yma. Fel mae'r adroddiad yn crynhoi, nathon ni gael swm sylweddol o atebion i'r ymgynghoriad. Nathon ni ddim ofyn am manylion personol pawb oedd yn atab, oherwydd fysa hynna bosib yn rhoi bobl i ffwrdd o atab. Ond nathon ni ofyn am ei cod post nhw ac oedd dros 12% o'r atebion yn adnabod cod post Sir Fôn. Ond mae yna bosibilrwydd bod bobl oedd efo ail dai ar yr ynys yn defnyddio'r cod post Sir Fôn pan nathon nhw atab y cwestiwn, dim i cod post lle maen nhw yn byw yn y rhan fwyaf o'r amser. O ran yr ymgynghoriad, oedd o'n mwy neu lai yn glir bod pobl trigolion Ynys Môn yn gweld y lefel o ail dai yn effeithio yn cymunedau ni, yn negyddol, ac yn cael effaith negyddol ar y iaith Gymraeg. Ond oedd hynna oedd yn berchnogion ail dai yn wneud o'n glir bod nhw'n cyfrannu at economi lleol yr ynys ac yn trio cyfrannu at y cymunedau o lot o'r sylwadau gan y perchnogion ar ail dai yn trio wneud y pwynt yna hefyd. Ond sa chi'n medru dweud bod o'n weddol glir oedd pobl Sir Fôn yn cefnogi codi y premium ac i ddefnyddio'r premium ar gyfer helpu bobl ifanc, helpu'r economi lleol, helpu'r cymunedau sydd wedi cael ei effeithio rhwng nifer fawr o ail dai, ond oedd y bobl oedd yn talu'r premium yn wrth gwrs yn llai cefnogol ac yn gweld y premium fel ffordd blunt iawn o sortio'r problem ac oedden nhw yn gwneud y pwyntiau bod y problem fwy i wneud efo yr economi, lefel cyflog ar yr ynys a dydy codi'r premium ddim am datrys y problem ac oedd yn glir o'r ymgynghoriad yr ddau beth yna. Oedd yna dros 400 o sylwadau unigol, dydyn nhw ddim wedi cynnwys yn yr adroddiad, cos ydyn nhw'n hir i ddarllen i gyd, ond dwi wedi trio crynhoi nhw yn y tabl 3 yn paragraff 2.15, ac oedd yna lot o sylwadau ar gwahanol agweddau o codi'r premium yn cynnwys yr effaith ar lefel ail dai, oedd yna lot o sylwadau am godi'r premium ei hun, be ddylia'r cyngor wneud efo'r premium, a be ddylia'r cyngor drio wneud yn ychwanegol i godi'r premium i drio helpu a datrys y problemau o'r niferoedd o ail dai ar yr ynys. Mae paragraff 3 wedyn yn crynhoi yr ochr oriannol o premium, a mae tabl 4 a tabl 5 yn egluro be fysa'n digwydd a sut mae'r cyngor yn cael ei ariannu fel trwy'r fformula gan Llywodraeth Cymru a'r grant yr RSG ac yn y blaen. A wedyn yn tabl 9 mae o'n glir, dwi'n trio wneud o'n glir, wrth i bobl trosglwyddo
os dyn nhw'n trosglwyddo o talu'r premium i trethi busnes, mae hynna'n feddwl bod yna gollad incwm i'r cyngor yn y flwyddyn mae yn digwydd. Ond oherwydd y ffordd mae'r fformula yn gweithio, fysa'r cyngor yn cael ei ddigolledu am yr lleihad yn y niferoedd o dai sy'n talu dreth cyngor trwy'r fformula. A mae hynna'n meddwl, os di bob peth arall yn aros rhywun peth, cynghora ar draws Cymru sydd yn ariannu'r collad yna yn yn incwm lleol ni. Felly mae paragraff 7 wedyn yn dangos be ydy'r potensial os yna premium yn codi o'r ffigwr ar y funud o 35% drwad i 100%. Ond yn tabl 8, dwi'n trio ffactro mewn y fanna be fysa effaith os fysa nifer sylweddol o dai yn symud drosodd o talu treth cyngor i trethi busnes. Felly ydych chi weld o fanna, os fysa'r premium enghraifft yn mynd i 50%, ond mae yna 30% o dai yn trosglwyddo drosodd, mae'r effaith ar y premium yn dim. Fysa ni'n cael dim premium ychwanegol oherwydd da ni'n colli'r premium yn llawn. Felly mae yna risg wrth codi'r premium, mae o'n, a fel mae'r ymgynghoriad yn dangos, mae yna bosibilrwydd fydd bobl yn trio defnyddio y ddeddf fel mae o a'r rheola fel mae nhw i symud drosodd o talu y premium ar ei ail dai nhw i talu trethi busnes neu symud drosodd i restr trethi busnes. Ac unwaith maen nhw ar y restr trethi busnes, wrth gwrs maen nhw'n derbyn yr ryddhad busnesau bach a ddim yn talu ddim treth o gwbl. So mae o'n ffordd mae pobl yn defnyddio i osgoi talu unrhyw dreth ar ei ail dai. Felly mae paragraff 4 wedyn yn crynhoi y buddion. Wrth gwrs mae o'n creu fwy o incwm, a mae'r lefel incwm yn dibynnu ar lle ydych chi heddiw yn penderfynu ar y premium, a hefyd faint o bobl wedyn sy'n symud drosodd neu osgoi talu y premium. Wrth gwrs mae'r premium yna hefyd i drio, dim gorfodi, ond trio annog bobl i wneud defnydd gwahanol o'i dai, a mae yna bosibilrwydd wrth godi'r premium, wrth gwrs, fydd bobl yn gwerthu tai nhw neu yn gosod nhw i bobl lleol. Dyna'r prif pwrpas y premium, wrth gwrs, ond diolch yna i jyst creu incwm i'r cyngor, mae yna i drio annog bobl i wneud defnydd gwahanol o'i tai nhw, a bod o'n dod yn ôl i'r drefn arferol stoc dai yr ynys, neu drwy either maen nhw'n gwerthu neu bod nhw'n cael ei osod. So mae yna hefyd bosibilrwydd wrth i'r premium godi, wneith bobl cymryd y dewis yna a fydd hynna'n lleihau yr incwm o'r premium. Yn ychwanegol i hynna, wrth gwrs, mae o yn rhoi fwy o bwysau ar Llywodraeth Cymru. Mae Llywodraeth Cymru i atab nhw ydy, wel, da ni wedi roed yr hawl i godi'r premium i'r cynghora, a hwnna ydy'r ffordd maen nhw'n gweld i cynghora rheoli a trio lleihau y nifer o ail dai yn ei ardaloedd nhw. So wrth i'r cyngor penderfynu godi'r premium, wrth gwrs, mae o'n rhoi y pwysau yn ôl ar Llywodraeth Cymru. Os codi'r premium ddim yn lleihau y nifer o ail dai, wel, mae'n dod i'r pwynt lle mae'r cyngor medru troi rownd a dweud, wel, da ni wedi gwneud bob peth sydd yn pwera ni, mae o drosodd i chi Llywodraeth Cymru i wneud rhywbeth amdan hyn. Ond eto, fydde rhaid ni weld, os da chi'n penderfynu heddiw i godi'r premium, pa effaith mae hynna'n gael ar y niferoedd. Ar hyn o bryd, mae codi fo, pan nath o godi o 25 i 35, nath o'n cael llawer effaith ar y niferoedd. Mae'r niferoedd dal yn aros o gwmpas yr un peth, o gwmpas 2,500 o dai sydd yn talu'r premium ar hyn o bryd. A di hwnna ddim di symud yn sylweddol ers i'r premium godi. Wrth gwrs mae yna risg wrth godi'r premium, fel wedi egluro, fwy o bobl yn symud, fwy o bobl yn trio osgoi, trio deud bod Ynys Môn ydi prif gartra nhw, a fydd yna gost i ni i drio gasglu fwy o y premium os di o'n codi. Mae risg o bobl trio osgoi, bobl roed apeliadau mewn, bobl jyst dim talu yn cynyddu, a fydd rhaid i ni gael fwy o adnod i gyfrio'r risg yna. Felly, mae'r ymgynghoriad dwi'n meddwl yn glir bod bobl Sir Fôn yn cefnogi codi'r premium.
Ond mae yna risgiau wrth wneud hynna wrth gwrs bod ni'n colli tai drosodd i trethi busnes. A hefyd fydd yna fwy o waith i gasglu'r premium. Felly, dyna fo yn crynhoi beth sydd allan o'r ymgynghoriad ar y droddiad, ond hapus i ateb unrhyw gwestiwn gan yr aelodau. Diolch yn fawr. Diolch, Mark. Ai nôl lan at y deilydd portffolio sef y cynghorydd Robin Williams. Ie, gai hefyd diolch i Mark am i adroddiad a'i sylwadau yn fan'na. Cyn bellad yma premium ar y dreth cyngor yn y cwestiwn, dwi ddim yn siŵr yn bersonol erbyn rwan os di hwn yn arf sydd yn gweithio. Dwi'n teimlo braidd fel dudodd Mark yn gynharach. Dwi'n bach o blunt instruments neu arf heb fin ydi o. Mae yna lawer iawn o bobl, fel da ni'n gwybod, wedi defnyddio y loophole yn ddiweddar a trosglwyddo i drethu busnes ac oherwydd yr rhyddhad maen nhw'n gael wedyn ar drethu busnes, dyn nhw'n talu math o drethu ar eu tai. A dwi yn meddwl yn wirioneddol erbyn rwan bod hi'n amser i Llywodraeth Cymru ddeffro o gleu'r coffi a sylweddoli pa effaith mae diffyg gweithredu gynddyn nhw yn ei gael ar ein cymunedau ni yma yn Ynys Môn. Mae angen iddyn nhw fod yn radical a gwneud penderfyniadau sydd yn gwbl angenrheidiol. Dim i stopio twristiaid, dwi'n falch o'r diwydiant twristiaid. Da ni'n dibynnu ar diwydiant twristiaid yma yn Ynys Môn, ond mae rhaid i ni stopio y patrwm a da ni'n weld o dai yn ein cymunedau ni yn cael ei prynu fel ail dai sydd yn lladd yn cymunedau ni, yn cymdeithasau ni a'n iaith ni. A dydy ddim jyst yn digwydd bellach yn pentrefi a trefi arfordirol ni. Mae o'n digwydd mewn llefydd na tydi twristiaeth ddim wedi bod yn gry yn y gorffennol oherwydd tyfiant pethau fel Airbnb ac yn y blaen. Yn y marn ni, mae angen i Lywodraeth Cymru newid rheolau cynllunio neu ganiatáu ni i newid yn rheolau cynllunio fel os di rhywun eisiau trosi tŷ o fod yn dŷ ar gyfer perchnogaeth neu rent i fod yn dŷ ha, fel ydy'r angen hefo trosi unrhyw adeilad o fod yn adeilad preswyl i fod yn adeilad busnes, bod rhaid iddyn nhw fynd drwy'r broses cynllunio. Hefyd, dwi'n meddwl bod yn amser iddyn nhw gysidro be maen nhw'n wneud o ran codi trethu ar busnesau sydd yn, ar dai sy'n cael ei defnyddio fel busnes. Ella bod yn amser iddyn nhw gysidro codi trethu ar yr incwm yn hytrach na'r elw, neu codi treth ar werth sylweddol ar dai sy'n cael ei gosod, fel tai ha, neu tai i'w gosod allan. A dwi'n meddwl hefyd, a dwi wedi deud hyn sawl gwaith o blaen, mae hi'n hen bryd i ni ystyried a dod â treth twristiaid i mewn yng Nghymru yn yr un modd a sy'n cael ei godi ar hyd a lled y byd. Mae bob un person sydd yn teithio i unrhyw le yn y byd bellach mwy na lai yn talu rhyw fath o dreth am deithio yna. Pryna di o'n resort tax, di o'n tourist tax, beth bynnag maen nhw'n cael ei alw. A da ni'n sôn am symiau mawr arian yma. Da ni'n sôn am ella bint neu ddwy neu dair am bob noson mae pobl yn aros. Ond mae rhaid i Llywodraeth Cymru ystyried yr holl bethau yma. Ar ddiwedd y dydd, tydi yn y marn ni, yr hawl gyda ni fel awdurdod lleol i gynyddu premium neu godi premium ar y treth cyngor, tydi o ddim yn gweithio. Tydi o ddim yn stopio pobl rhag dod yma a prynu tai a defnyddio'r tai fel tai ar gyfer ei gwyliau.
pan nath y stori yma dorri yn y wasg, wrsos dwytha, mi nath o lawar un ar Facebook ag ati, neidio ar y cwestiwn o pam di Sir Fôn ddim yn codi 100% fatha mae Gwynedd yn neud, fatha mae Abertawe yn neud, a mae Sir Benfro mynd i neud o mis Ebrill ymlaen. Y rheswm yn syml am hynny ydy, does na ddim tystiolaeth eto o pa effaith mae cynyddu y dreth, y premium i 100% yn mynd i gael yn Ngwynedd ac yn Abertawe. A mae gen I ofn bod mwy a mwy o dai yn mynd i gael I trosi ar gyfer defnydd busnes oherwydd y loophole sydd yn bodoli gan fod nhw wedi cynyddu y dreth i 100%. A felly dwi wedi deud erioed bod well gen I weld ni yn cymryd cama bychan I gynyddu y premium yn hytrach na bod ni'n neidio mewn hefo cynyddu y premium I 100%. Wedyn, dyna di'r rhesyma, dyna di marn ni, ond dwi'n siŵr bod na farn gwahanol neu bod na bobl eraill eisiau cael deud I deud ar y mater yma achos mae am bwynt llosg. Felly ar y pwynt yma mi agorau allan I bobl eraill neu aelodau eraill y Pwyllgor Gwaith gael deud I deud nhw a wedyn os newch chi ddod yn ôl at fi arweinydd ar gyfer yr argymellion os gwelwch yna. Na, siwr. Diolch Robin am diolch am rhoid y cyd-destun llawn na i'r holl beth. Diolch. Cynghorydd Alun Mymru. Wel, yn lle cyntaf gai ymddiheuro os ydw i'n mynd I gyfeirio at bethau sydd wedi cael eu cyfeirio gyn y ddau sydd wedi siarad yn flaenorol. Ond I gychwyn, mi dwi'n cefnogi'r argymelliad I godi y premium o 35 I 0.5% gyda'r ychwanegiad o fwriad i'w godi 75% ac yna I 100% yn y blynyddoedd dilynol. Mi swn i'n hoffi cymryd y cyfle I ychwanegu y sylwadau canlynol sydd yn deillio o amrywiol drafodaethau rwy wedi mynychu ar y pwnc yma. Rydym fel un o'r 6 cyngor gorllewinol yn debyg i'r brenin caniwt yn ei ymdrech aflwyddiannus I atal y llanw sydd yn ddiweddar wedi esblygu I fod yn tsunami. Os byswn yn meddwl y bysau codi y premium heddiw I 100% yn sortio broblem, mi fyswn y cyntaf I gefnogi. Ond mae'n amlwg ein bod yn mynd o amgylch mewn cylchdro wrth geisio ffeindio datrisiad, tra bod yr atebion yn gyfan gwbl yn wylo Llywodraeth Cymru. Rhoddwyd yr hawl I gynghorau fel ni I godi premium o 100% yn ôl I 2014, heb gau y drws ar drosglwyddo I dreth busnes, ac eleni a llynadd yn rhoi'r rhodd iddynt o 2010 am ei trafferth. Ac ar gorffennaf y 6 eleni, bu Julie James wneud datganiad ei bod am roi sylw I ddeuddag o argymhellion a gomisiynwyd gan y Dr Simon Brooks, gyda yn ei geiriau hi a 3-pronged attack, gan ychwanegu y buasau yn yr Hydref yn cyhoeddi Welsh Language Community Housing Plan. W'n ni ddim bynta autumn neu October oedd I ni feddwl, ond Julie, mae'r cloc yn tician. 10 o gynghorau Cymru sydd yn codi premium ail dai, efo 3 wedi codi neu mynd I godi I 100%, ac hefyd 3 sydd yn unig sydd yn codi 100% ar dai gwag, ac mi rydan ni y Môn yn un o'r rheini ers 2019. A ni hefyd y Môn oedd yn o'r cyntaf I godi premium o 25% ar ail gartrefi yn 2017, gan ei godi I 35% yn 2019. Ers hynny, mae wedi bod fel gêm o wyddbwyll, a phawb yn disgwyl i'r naill a'r llall wneud y symudiad nesaf a gweld faint yn ariannol oedd effaith croesi. Yn ei hadroddiad heddiw o'r argymelliad, gweler fod 45% o'r 100 o'r ymatebwyr yn gwneud hyn os am godi I 100%. Rydym fel adran tai wedi elwa o 300 I 350,000 y flwyddyn o'r premium. A'r arian yma wedi ein helpu I gynnig grantiau I brynwyr cyntaf, adnewyddu eiddo
a bu 37 o geisiadau llwyddiannus yn y flwyddyn ddwytha. Mae y risg o golli'r arian yma felly yn lliwio fy mhenderfyniad ac yn ein gadael heb ddim i ddisgyn yn ôl arno os bydd fy mhryder mae addewidio'n gwag am weithredu a gawn eto. Mae prisiau tai yn genedlaethol yn codi'n arswydus ac yn ei gwneud allan o gyrraedd ein pobl ifanc i brynu. Ac felly mae angen polisi cenedlaethol yn hytrach na bratswaith. Heb anghofio wrth gwrs yr angen am gyflogaeth teilwng iddynt ac i gael gwared a'r have and have nots sydd yn bodoli nawr. Diolch am y cyfle i wentyllu fy marn. Diolch Alun am yr sylwadau trywydd yna. A diolch am rhannu be yn union sydd wedi digwydd efo'r premium hyd yn hyn a'r effaith positif mae o'n gael yma ar yr ynys. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw'r Cynghorydd Meirion Jones? Diolch Meirion. Diolch, a gai diolch i'r ddau sydd wedi siarad online sydd wedi rhoi y cefndir. Dwi ddim yn mynd i mewn i bethau mor fanwl â nhw, ond mae'r drafodaeth neu trafodaethau wedi cael eu cynnal dros yr wythnosau a'r misoedd diwethaf yma ynglyn â'r premium. Ac mae'n bwysig i'r cyhoedd i wybod ac i'r cofnod nodi mae cyfaddawd ydy'r argymhellion sydd yn ger yn bron ni heddiw. Roeddwn ni yn bersonol ar y cychwyn yn gefnogol iawn i gynyddu'r premium i 100%. Oherwydd, mae dyna'r peth iawn i wneud, a hefyd bod y Llywodraeth ddim, adeg ynny, ddim hyd yn oed yn cydnabod bod yna broblem. Cerwch chi nôl trwy datganiadau a rhaglenni teledu, a newch chi weld bod gweinidogion y Llywodraeth ddim hyd yn oed yn cydnabod bod yna broblem rhai misoedd yn ôl. Erbyn hyn, mae yna gydnabyddiaeth, ond fel ydych chi wedi clywed gyn Robin ac Alun, ychydig iawn o symud sydd wedi bod. Ac dwi hefyd yn erfyn ar y Llywodraeth i gymryd camau. Dwi'n meddwl bod y syniad o dreth twristiaeth yn arbennig, a dwi ddim yn dall pam bod hynny ddim wedi cael ei weithredu'n barod. Ond yn bendant mae'n eisiau stopio y fflipio yma, y loophole yma, da chi wedi clywed amdano fo. Mater arall hefyd oedd ar un i fynd allan i ymgynghori, ac oedd yr argymhelliad yn yr ymgynghoriad bod ni'n mynd i godi y premium i 50%. Mae hynny yn reswm arall i gadw fo i hynny ar hyn o bryd. Dwi ddim yn mynd trwy'r dadleuon i gyd, da chi wedi clywed y pwyntiau pwysig gyn Robin ac Alun, ond dwi yn meddwl bod y cyfaddawd yma yn adlewyrchiad o'r wahanol safbwyntiau sydd wedi cael i'w dangos a'i mynegu yn ystod y trafodaethau da ni wedi gael. Ac fyswn ni yn deud yn blaen bod mod i yn cefnogi'r argymhellion sydd ger bron. Diolch Meirion. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw mae rhywun arall yn dymuno i wneud cyn i mynd yn ôl at y deilydd portffolio? Edrych o gwmpas rwan. Na, ddim cwestiwn neu sylw. Dwi'n meddwl cyn i ni fynd i'r argymhellion, Robin, dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod ni'n nodi yn fama na dim rhywbeth o'r newydd ydy'r gofyniad ynglyn â'n cais i Llywodraeth Cymru. Dwi'n meddwl ers i mi fod yn arweinydd ac i chdi fod yn deilydd portffolio, da ni wedi llythyru yn rheolaidd wrth edrych ar y premium yn gofyn am hyn. Felly nid ddylio fo fod yn syndod i unrhyw weinidog yn y Llywodraeth bod hwn wedi'w gynnwys yn yn argymhellion ni heddiw. Ac efallai bydd y llythyrau nesaf a'r cyfathrebiadau nesaf yn cael y sylw da ni'n gofyn amdan. Felly gyda hynny, Robin, na i ofyn i chdi gynnig yr argymhellion os gwelwch chi dda. Diolch.
Ie, diolch yn fawr iawn, a dwi'n meddwl bod chdi'n gwneud pwynt pwysig ofnadwy yn fanna, a mi ddudai o yn Saesneg yn anffodus. Previous requests have fallen on deaf ears, a gobeithio'n wir trauma a gwneud y Llywodraeth wrando a sylweddoli bod angen gwneud rhywbeth ar frys. Reit, yr argymhellion, mae hwn yn eitha hir, so bear with me fel ma'n dweud. Un gyntaf, bod y Pwyllgor Gwaith yn argymell i'r cyngor gynyddu'r premiwm ar eiddo sydd wedi iddo drefnu'n sylweddol ond sydd ddim yn cael ei ystyried yn unig neu brif breswylfa'r trefthalwr ail-gartrefi i 50% o'r 1 o Ebrill 2022. Yn ail, rhoi gwybod yn ffurfiol i'r trefthalwyr sy'n gorfod talu'r premiwm o fwriad y cyngor i gynyddu'r premiwm i 50% yn gyntedd a phosib, fel hyn bydd modd iddynt wneud trefniadau amgen os nad ydynt yn dymuno talu'r premiwm uwch. Tydi hynna ddim yn ista'n gyffyrddus iawn efo fi a bod yn berffaith onest, ond dyna fo, mae'n rhywbeth da ni'n gorfod wneud. Yn drydydd, mae'r Pwyllgor Gwaith yn ail-ddatgan ei bwriad i 1. Cynyddu'r premiwm ar eiddo sydd wedi ddod drefnu'n sylweddol ond nad yw'n cael ei ystyried yn unig neu brif breswylfa'r trefthalwr ail-gartrefi i 75% o fis Ebrill 2023 a 100% o fis Ebrill 2024. Yn ail, parhau i roi pwysau ar Llywodraeth Cymru i wneud hynny y gallant i ganiatáu'r cyngor reoli nifer yr ail-gartrefi ar yr ynys, ac yn drydydd, parhau i ofyn i Llywodraeth Cymru newid y ddeddfwriaeth presennol mwyn sicrhau bod perchnogion ail-gartrefi yn gwneud cyfraniad treth addas neu llaidrwyddiaeth cyngor neu drwyddiaethu busnes. 1.4. Bod cyllid yn cael ei ddryddhau o'r incwm ychwanegol a wneir mwyn cyflogi 2 aelod ychwanegol o staff yn hym y dreth cyngor o Ionawr 2022 i ymdrin ar llwyth gwaith cynyddol, apeliadau, adfer ac ati. Bydd y cyllid hefyd yn fodd i'r tîm fod yn fwy rhagweithiol wrth nodi achosion o osgoi treth. Yn seiliedig ar y ddeud cyflog 2021-22, byddai swm o 65,000 yn ddigon i dalu cyflogau a'r costau cysylltiedig. Ac yn bumad, bod y Pwyllgor Gwaith yn penderfynu sut i ddefnyddio'r incwm ychwanegol a bod y cynigion yn cael eu cynnwys yn rhan o gynigion cyllideb refeniw 2022-23 gyda'r mwyafrif o'r cyllid ychwanegol yn cael ei gyfeirio at gyllido cynlluniau i helpu pobl leol i brynu cartrefi eu hunain ac i hyrwyddo'r economi leol. Nodir y rhesymau dros yr argymhellion yn yr adroddiad sydd ynghlwm fel atodiad 1. Diolch yn fawr. Diolch, a dwi'n meddwl bod llaw y cynghorydd Alun Mymryd i saethu fyny i eilio'r argymhelliad. Ydw i'n iawn, Alun? Ydych chi'n berffaith iawn, mae'n hapus gen i gael eilio y cynnig yna. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr iawn. Dwi'n mynd i fynd i'r bleidlais o'n y cychwyn o'r cynghorydd Ian Williams. Cefnogi. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Meirion Jones. Ie, dwi'n cefnogi hefyd. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones. Cytuno. Diolch. Y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Ydych chi ar mute, Dafydd, mae'n ddrwg gen i. Dwi'n yn siŵr am y geiriau ail-gartrefi, ond dwi'n cefnogi'r argymhelliad. Diolch yn fawr iawn. A'r cynghorydd Bob Harry. Cefnogi. Diolch yn fawr iawn. Da ni'n symud ymlaen rwan felly i'r 7fed eitem ar yr agenda, sef y llythyr blynyddol gan yr Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus, a dwi'n troi i'r cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Diolch, Dafydd. Diolch yn fawr. Dwi off mute. Iawn, diolch yn fawr. Ers 2026, mae'r Ombudsman wedi cyhoeddi adroddiad blynyddol, ac yn ychwanegol mae pob cyngor sir hefyd yn cael llythyr blynyddol sydd yn rhestru cwynion yn erbyn y cyngor a cwynion dan y cod ymddygiad. A dwi'n falch nodi bod yna ddim un cod, ddim un cwyn yn erbyn cynghorydd sir wedi bod eleni. Hefyd mae llythyr yn sôn am hyfforddiant yn y maes yma, a dwi'n falch hefyd, dwi'n meddwl bod y hyfforddiant yna wedi cael ei cwblhau yn y blwyddyn diwetha. Felly mae'n statudol bod y swyddog Director of Function yn cyfarwyddwr swyddogaeth yn ysgrifennu yn ôl at yr Ombudsman cyn yr 15 o Tachwedd. Felly dyna sgynnon ni yma.
Diolch. Diolch. Mae ofyn wrth Miss Lynn Bos eisiau ychwanegu unrhyw beth i'r adroddiad cyn agor allan i'r Pwyllgor Gwaith. Na, dim byd. Mae'r prif negeseuon yn paragraff 3 o'r adroddiad sy'n dod efo'r llythyr yr Ombudsman. Diolch. Diolch yn fawr iawn am hynny. Felly, oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw gen aelodau'r Pwyllgor Gwaith o gwbl unrhyw? Na, does am cwestiwn neu sylw. Oes yna rhywun felly, Dafydd, eich eisiau cynnig yr argymhellion? Oes, bleser gen i wneud bod y Pwyllgor Gwaith yn nodi ac yn derbyn llythyr blynyddol Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru ar gyfer 2020-2021 ac yn awdurdodi'r cyfarwyddwr swyddogaeth i ysgrifennu at Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru erbyn 15 o Tachwedd 2021 i gadarnhau hynny ac i ddatgan y bydd y cyngor yn barhau i monitro cwynion a thrwy hynny darparu wybodaeth angenrheidiol i aelodau er mwyn cynorthwyo i graffu ar perfformiad. Diolch. Diolch. Y llaw cynghorydd Robin Williams i fyny, Robin. Ie, hapus eilio'r gynnig. Diolch, Robin. Diolch yn fawr. Gael fynd o gwmpas am y bleidlais os gwelwch chi dda felly. Y cynghorydd Ian Williams. Ie, hapus derbyn yr argymhelliad, diolch. Diolch. Y cynghorydd Miriam Jones. Ie, cytuno. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Erbyn. Diolch yn fawr. A cynghorydd Carwyn Jones. Erbyn. Diolch yn fawr. A cynghorydd Bob Parry. Erbyn. Diolch yn fawr iawn am hynna. Da ni'n symud ymlaen rwan felly'r 8fed eitem ar yr agenda sef adroddiad perfformiad blynyddol 2020 i 2021. Mi fuodd hwn o flaen y Pwyllgor Sgrwtini ydy llun dwytha a mae'r cadeirydd wedi ymuno fo ni felly yn gobeithio fydda ni'n cael blas ar y drafodaeth ddodd yn Sgrwtini wrth dwytha. Mi ai gynta i Dafydd Rhys Thomas fel y deilydd portfolio, wedyn i'r swyddog sef Carys Edwards sydd as cadeirydd Pwyllgor Sgrwtini cyn agor allan wedyn os yna'n iawn gyda chi. Felly, Dafydd, diolch i chi. Diolch yn fawr cadeirydd. Wel, unwaith eto, hoffwn i ddiolch i Gethu neu dîm a baratoi'r adroddiad blynyddol yma 2020-2021. Mae wedi bod gerbon sgrwtini, a da chi'n gwybod yn nhw bellach ymlaen dwi'n meddwl. Heddiw Pwyllgor Gwaith ac yfory cyngor arbennig, cyngor sir arbennig. Mae'r ddogfen yn gorfod cael ei gyhoeddi cyn diwedd Hydref, dwi'n credu. Mae'r adroddiad yn rhoi trosolwg gwerthfawr iawn i ni o ble mae'r cyngor bychan yma wedi llwyddo a gyflawni dros y blwyddyn diwetha. Blwyddyn, wrth gwrs, da ni gyd yn weld yn blwyddyn heriol dros ben. Mae'n bwysig hefyd dysgu lle da ni ddim wedi llwyddo a dysgu gwersi fel da ni'n mynd ymlaen i wella gwasanaethau'r cyngor. Wrth gwrs, mae'r prif canion y cyngor oedd i gadw trigolion ac ymwelwyr ac yn staff yn saff drwy'r pandemig, a sicrhau bod y gwasanaethau statudol ni yn dal i barhau, ac mod i'n darparu'r gwasanaethau o'r safon gorau bosib i bawb. Ac wrth gwrs mae wedi bod yn adeg heriol, ond dwi'n credu bod ni wedi llwyddo i wneud y gwasanaethau yma da ni fod yn wneud yr statudol. Hefyd, da ni wedi wneud llawer o waith mwy na hynna. Da ni wedi bod yn llwyddiannus mewn llawer maes, a mae yna restr hir ohonyn nhw yn yr adroddiad. Os gan i ddim amser rwan i fynd drwyddyn nhw gyd, alla gan i fwy amser y bore yn y cyngor llawn i fynd drwy'r llwyddiant mae'r cyngor yma wedi gael. Os ni hefyd yn hoffi cymryd y cyfle yma i ddiolch o staff y cyngor, swyddogion ac yn contractwyr am yr holl waith diflino drwy'r flwyddyn. Mae'n galonogol bore yma clywed bod yna rhyw newydd da bod y brechiad yn wedi booster yn cymryd effaith a bod y lefelau Covid allan ddim yn mynd i fyny gymaint a gan ni'n boeni, ond yn sicr da ni'n mynd i gyfnod da ni'n poeni lawr amdan cyfnod heriol iawn, cyfnod anodd iawn fel da ni'n mynd i fewn i gyfnod y gaeaf. Felly diolch yn fawr, dyna'r adroddiad 2020-2021. Diolch, Dafydd. Drosodd i Carys. Diolch, Carys. Diolch. Ia, jyst cadarnhau yr hyn y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas wedi dweud, ac fel da chi gyd yn gwybod wrth gwrs adroddiad statudol ydy hon, a mae hi yr un olaf o dan y trefniadau cyfredol erwydd y newid yn y deddf cynghorau lleol. Dwi'n meddwl bod hi'n anodd efallai egluro ehangder bob peth gath i wneud dros y flwyddyn anarferol arbennig yna, ond dwi'n meddwl bod wedi cael ei gydnabod
gynnwch chi gyd chwarae teg ac hefyd yn y pwyllgor sgrwtini. Mi fydd y cynghorydd Aled Morris Jones, dwi'n siŵr, yn eich diweddaru chi o sgrwtini, a jyst i chi wybod fydd yr adroddiad yn cynnwys y nodiadau yna yn y cyngor sir. Yn anffodus, dyna amser i gael hwn i chi bore yma hefo yr eitema, dwi'n siŵr fydd y cynghorydd Aled Morris Jones yn ei nodi a godwyd yn sgrwtini wythnos dwytha. Felly gyda hynna eiriau, diolch. Diolch Carys, a cynniau drosodd i'r cynghorydd Aled Morris Jones o ran y pwyllgor sgrwtini corfforaethol. Diolch Aled. Diolch yn fawr i chi, Madam Cadeirydd. Mi nath y pwyllgor sgrwtini gysidro'r adroddiad yma dydd Llun dwytha. A peth cyntaf da ni eisiau nodi ydy'n diolch i'r staff i gyd am fod wedi medru cynnal gwasanaeth mewn adag mor heriol yn ystod y pandemig ac yn dal i wneud wrth gwrs. Mae'n diolch ni i nhw yn enfawr ac mysa'r pwyllgor yn licio hynny cael ei nodi, sgwelwch chi dda. Da ni ddiolchgar i Mr Gethin Morgan a'r tîm am darparu yr adroddiad yma unwaith eto. Mi dda ni hefyd yn chydig yn bryderus bod ffigurau Covid yn dal i godi ar yr ynys. Mi gath hynny i sylw i wneud am hynny. Mi wnaethon ni ofyn hefyd am ffigurau beth yn digwydd efo busnesu oedd yn methu ar yr ynys. Fyny rwan, dydw i ddim di derbyn ddim gwybodaeth ychwanegol ar hynny. Mae'r adroddiad yn mynd i'r cyngor llawn yfory, a fel da ni eisiau sti clywed, mae'r adroddiad yn gorfod cael ei publisio erbyn diwedd y mis. Wedyn mae'r pwyllgor sgrwtini'n argymell yr adroddiad i Pwyllgor Gwaith, Madam Cadeirydd. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi a'r pwyllgor am graffu'r adroddiad hefyd wythnos dwytha. Diolch yn fawr. Mae llaw cynghorydd Meirion Jones fyny. Meirion? Diolch. Fel y deilydd portffolio addysg, wrth gwrs o'n i'n edrych yn arbennig ar darn ymlaen ag addysg, ac nes i sylwi fod ne ddarn oedd eisiau cael i'w newid rhywfaint. Dydy o'n ddim yn ymddangos, o fatha eglurhad ydy hwn, dydy ddim yn ymddangos yn y papurau gerbroni heddiw, ond o be mae Carys wedi dweud, mae'n debyg fydd o yn yr adroddiad llawn i'r cyngor fory. Be ydy o, di'r paragraff ola ar dudalen 14, oedd o'n dechrau dweud yn ystod yr rhan gyntaf o'r flwyddyn, oedd pob y deulu'r ysgol ar gau. Wrth gwrs, doedden nhw ddim ar gau, oedd nhw wedi newid i'w ffurf, os liciwch chi, i fod yn ganolfannau gofal. A dyma'r geiriad newydd. Yn ystod yr rhan gyntaf o'r flwyddyn, roedd ysgolion yn gweithredu o dan ymodau argyfwng oherwydd y pandemig coronavirus. Roeddent yn darparu canolfannau gofal i blant bregus ac i blant weithwyr allweddol ac yn darparu gwersi a gweithgareddau digidol i'w cyflawni adref ar gyfer pob myfyriwr. Felly, efo'r newid yna, fyswn ni'n cytuno efo'r adroddiad. Diolch Meirion, diolch am dynnu'n sylw i hwnnw ac yn sylw teg iawn. Anwen Morgan, da chi'n llaw fyny ddech chi iawn? Ie, diolch yn fawr iawn, Madam Cadeirydd, ac yn dilyn yr hyn mae'r cynghorydd Aled Morris Jones wedi dweud fel cadeirydd y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol, yn sicr oedd hwnna'n gwestiwn da iawn ac yn hollol addas i'w godi yn y Pwyllgor Sgrwtini. A'r cwestiwn a ofynnwyd oedd diweddariad ar y data sydd gennym ni am y busnesau sydd wedi dirwyn i ben ar yr ynys oherwydd y pandemig. A mae yna e-bost wedi rannu gyda'r aelodau perthnasol, yr ONS, yr Office for National Statistics sy'n gyfrifol am baratoi'r rhain. Fe ryddhawyd yr ystadegau dwythaf yn mis Tachwedd 2020 a droddodd ar newidiadau yn ystod 2019. Nid yw'r wybodaeth am gyfnod y pandemig wedi choladu a'i ryddhau eto, a nid yw'r ONS eto di nodi pryd fydd ffigurau 2020 ar gael. Ond unwaith bydden nhw ar gael, wrth reswm bydden ni'n rhannu gyda phob aelod etholedig. Diolch yn fawr.
Diolch am yr esboniad yna. Diolch yn fawr iawn. Reit. Oes na unrhyw gwestiwn neu sylw arall gan feddwl bod o wedi cael dipyn o sylw ar hyd i siwrna hyd at wan? Rwy'n eisiau dweud rhywbeth yna? Felly mi awn ni at y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas a gofyn am yr argymelliad. Diolch Dafydd. Fawr. Argymelliad ydy bod y pwyllgor yma yn cytuno'r adroddiad 2020-2021 fel adlewyrchiad o waith yr awdurdod a dylid ei gyhoeddi erbyn dyddiad statudol ar diwedd mis Hydref. Diolch. Diolch yn fawr. Os o eilydd i'r argymelliad yna, os gwelwch yn dda. Y cynghorydd Ieuan Williams yn codi law. Diolch yn fawr. Ie, o gwmpas wan. Y cynghorydd Meirion Jones. Cytuno. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Ali Mymru. Cytuno ac ychwanegu diolchgarwch i'r staff ffordd maen nhw wedi gweithredu dros y flwyddyn a hanner dwytha. Diolch Alun. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch. A'r cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. A gai ategu'r geirio o diolch yna mae bobl yma yn rhannu diolchiadau ni yn enfawr. Reit, da ni'n symud ymlaen rwan i eitem 9 ar yr agenda, sef cau allan y wasg ar cyhoedd. A dwi yn mynd i droi at Miss Lynn Ball wan, a dwi'n ymddihiro Lynn bod fi heb roi yn blaen rybydd. Ond mae gen i cau allan y wasg ar cyhoedd ar eitem 9 ac ar 11. Oes posib i ni fedru cymryd y ddau yna fo'i gilydd er mwyn ataf gofod mynd yn ôl ar gwedda'r lledyn fyw er mwyn eswytho rhediad yr cyfarfod ac er mwyn tecwch i'r rhai sydd yn gwylio'r gwedda'r llediad bod fi yn rhoi'r rhesymeg tu ôl i'r cau allan ar y ddau fo'i gilydd. Jyst gofyn na chi, Lynn. Ydy hynna'n bosib? Yndi mae o'n bosib. Wrth gwrs mae'r rhesymeg chydig yn wahanol i'r ddau item, ond os da chi yn delio efo'r pwyntiau sy'n berthnasol i 10 a 12 efo'i gilydd, mae hynna'n dderbyniol jyst er mwyn y cofnod. Na fo, be oedden ni'n bwriadu wneud oedd cymryd eitem 9 rwan ar eitem 10 a wedyn yn syth cymryd eitem 11 ar eitem 12 oedd y mwriad i rwan a wedyn sy'n gallu cau allan. Gai ofyn, felly os gwylwch chi dda, mae eitem 9 cau allan y wasg ar cyhoedd ynglyn â eitem 10 sef erlyniad ifrod i'r ffyrdd. Yr unig beth gen i fi'n fama ydy bod ni'n os na esboniad pam bod ni'n cau allan y wasg ar cyhoedd ar hwn oherwydd ar y dogfennas gen y fi dysa ddim pit test yn rhan o'n fo, felly dwi'n troi at y chi Lynn i roi'r esboniad os gwelwch yn dda pam bod angen cau allan y wasg ar cyhoedd ar eitem 10. Diolch. Efo item 9, sef y penderfyniad i cau allan y wasg ar cyhoedd, mae'r rhesymeg i wneud efo cyngor cyfreithiol a does na ddim angen pit test ynglyn â cyngor cyfreithiol, mae o jyst yn rhesymeg sy'n sefyll ar ben ei hun. A wedyn mae'r item arall, mae yna angen rhesymeg i hynna, dyna pam o'n i'n dweud bod nhw'n wahanol. Gret, diolch. Felly, gai i ddelio efo eitem 9, mae yna rhesymeg cyfreithiol am gau allan y wasg ar eitem 10. Gai rwy'n yn cynnig bod ni'n neud hynny, please? Cynnig. Oce, Meirion gyntaf, Robin yn ail, dwi'n meddwl gai fynd rownd chi o ran eich pleidlais ar honna a mi fyddai'n mynd y syth wedyn i gau allan y wasg. Dwi'n gwybod bod fi'n neud o fel am o ran tecwch i'r eitem a neud o'n gywir. Y cynghorydd Ieuan Williams. Codi law. Y cynghorydd Ali Mymru. Cytuno. Y cynghorydd Carwyn Jones. Cytuno. Y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Cytuno. A cynghorydd Bob Parry. Bob yn cytuno? Cytuno. Diolch Bob, diolch. A wedyn dyn ni'n ymlaen wedyn ni eitem 11, sef cau allan y wasg ar cyhoedd ar eitem 12, sef datblygiad tai dros 10 o unedau ar dir ger stad diwydiannol pentraeth. Ac y prawf fama ddim yr adroddiad hwn yn cynnwys manylion am faterion ariannol gyda busnes penodol i adeiladu tai cyngor wrth ddatgelu'r gwerth ariannol contract posibl rhwng y cyngor a chwmni adeiladu lleol i adeiladu nifer penodol dau, ni fydd y cyhoedd a dosbarthwyr yn gweld faint mae'r cyngor yn fodlon talu am dau cyngor newydd cyn bod cytundeb pris wedi gytuno'n derfynol. Ac y bydd felly, wedyn dyna di'r paswm Lynn dros i ni beidio i ni orfod cau allan y wasg ar cyhoedd ar yr eitem yna.
Just checio bod fi'n iawn, felly dwi'n troi i chi am bleidlais. Mae cynghorydd Carwyn Jones yn cynnig, dwi'n meddwl, Carwyn, dyna ti'n neud? Ie, bril, diolch Carwyn. Os yna eilydd, os gwelwch chi ddau hwnnw? Oes. Meirion, diolch Meirion. A'i rownd y bleidlais y cynghorydd Ian Williams. Diolch yn fawr y cynghorydd Alun Mymru. Cytuno. Diolch y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Cytuno. Diolch y cynghorydd Robin Williams. Cytuno. Diolch a'r cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch, felly mi allwn ni gau allan o'r wasg ar cyhoedd wan a delio efo'r ddau eitem a dod ar gyfarfod i ben mewn